Thala puchi jiholong andoli ni etani chi Idu Mishmi ahola keji dargalombo. Meghalaya Chief Minister Conrad A Sangma me hetane a Arunachal Pradesh Nationalist People's Party NPP machi MLA kapi me People's Party of Arunachal PPA ma khiga bada ahoga. Acha hone hendo MLA Shai Alam me PPA ma khiga ba ma Tawang Assembly Seat machi Namgey Tsering, Liromoba Assembly Seat machi Peshi Zhilén, Pasighat East Assembly Seat machi Tapi Darang aidone Mariyang Geku Assembly Seat machi Oni Panyang khiapaga dane Arunachal Pradesh Legislative Assembly Secretariat machi me buni la hoga ba. Ihume libacha Assembly election ma BJP candidate anambo anendegene MLA shaga bachi maho a election ma NPP me manga seat anega ba machi Arunachal Pradesh NPP President done MLA Thangwang Wangham cha me NPP ma jiga bada ahoga. Canada machi Kananaskis atiko me G7 meeting akhaga ma khimbe ocha Prime Minister Narendra Modi me ona Canada machi Calgary atiko pemu bada la hoga. Bwehole na ba G7 meeting akhaga ma khimbe tagai ga Prime Minister me G7 ati machi leader number done ikisha re ne iga leader number go yota data chi thopundo chipo chi jagai bo chima laga. Amaho G7 ati number me Israel Iran andoga ma Israel ashuga chichi me ati ese me civilian imu he ehai gam po chida lamboga da ahoga. Arunachal Pradesh government me karuchi de Pakupara Techno ajo done ikisha arundanjo ta ethoji na lane North Eastern Council NEC me 11 crore 5 haga bada ahoga. AI internet ma jota chigene Pakupara njochu praba eoma nejuri machi NERIST me project joga chahe inu 2028 machi nuhu ane jondo da laga maho. A project me Arunachal Pradesh done ayo tati kachi Pakupara njochu he tando prama ba dola osha da laga. Atika chimu me prane gari ala asaga jiga ahiwacha. India atika ba me 2000 gari ala ahitomu school aji tiga udane Union Road Transport done Highways Minister Nitin Gadkari me buni ma Delhi machi doge machi cha ba maho la hogane school he ati kosho tribal ati kamande aji tiga uda la hoga. Echa ho 22 lakh gari alaya imu choga maho a school mane ahito tia imu me gari ala jo chiyo chada ne minister me la hoga da ahoga. Pahalgam ma amoya he imu alimya atige me ame aropuga bada ne Financial Action Task Force laiga ahumi ya me ame graga ma athusuya organization me laga ne ame aroi ma alige amo iga gumchi da laga. Arunachal Pradesh machi Papum Pare, Pakke Kessang, Lower Dibang Valley done Lohit District ma he abunya na arunya ma done abuli chembumbo napra ayo shada ne Itanagar Meteorological Center machi me la hoga ne Arunachal Pradesh machi ikisha 16 district ma bu napra ayo shada la hoga. Arunachal Pradesh machi karate taya me Uttarakhand mane bipili naba Kyo National Sub Junior Cadet done Junior Karate Championship akhaga ma emam bega gene gold 2, silver 6, edone bronze 5 lapra ge 13 medal anega bada la hoga. Arunachal Pradesh Amateur Karate Do Association me ali enega bacha he pramba buda ne Deputy Chief Minister Chowna Mein me noga ne sports taya me jiu haha egene ali medal anega maho ahiya ko chalam pro Deputy Chief Minister me no oga da ahoga. Project Swachham koko mane anduma ajo ahila Itanagar capital atikachi me 2 me NEET UG 2025 exam ma pra ega bada ne a project jone me laga ga ne inu 2026 machi nuchi NEET exam ke bane me a mai ke te ne anduma ahiga oda la hoga. Etani chi Idu Mishmi aho alima ondo bane ene athuya keba jipa jiga ba.